Sin lugar a dudas, el mejor museo de todos es el Smithsoniano, que está en la ciudad de Washington, donde ahí está la cápsula que llegó a la Luna, ahí está el avión original de los hermanos Wright. Este segundo museo, que está en la ciudad de Seattle, es de muy buena calidad y tiene una representación de la historia, el funcionamiento y todo lo que tiene que ver con la historia de la aviación de muy buena calidad. ¿Okay? Aquí hay toda una exposición a espaldas de esto en torno al Apolo 11